Hey guys, good morning, afternoon, evening, wherever you're watching me from. Happy Sunday, everyone. Happy Sunday, happy Sunday, happy Sunday. Hope you guys went to church today. Yes, of course I went to church. So awesome, the presence of God. Thank you guys for watching my video, for subscribing to my YouTube channel, for pressing the bell notification, for liking my video. Please and please, whenever you watch my video, please try press the notification bell so that you'll be notified whenever I upload a new video. And don't also forget to press the like bell also. You see a hand, a finger like this, just press it to like, please and please. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you. Without wasting much of your time today, we are diving into the topic today that is so interesting. Ah, this is so interesting. You know, we used to say we do comparison with our day-to-day life and everything. It is so and so interesting. Before we dive in, let me tell you the topic of today. Today, you know, we do it men and women. So today we are going to start with the men, because the last time we talk of the women first before the men. Now we are talking of the men own first before the women own. If a woman cheats to save your life, to grant you a job, to do anything for you, will you forgive her or will you still take her back? Will she still be the love of your life? Our bros, our daddy, our uncle, our grandpa, anyone wey you find yourself to be. Make we listen to this topic now, because we are all learners. I've told you before, I'm not a teacher. We are learning. Now, if woman cheats to save your life, yes, I mean cheat. Yes, I know say most of our, na word you dey talk come out for your mouth. So what are you saying? What are you? You say you be Christian. No condition on earth is permanent. I just say if she cheats to save your life, grant you a job, save you from a mess situation, will you still forgive her? Yes, I don't encourage anybody, whether a man or a woman, because e dey sound for una ear now. Ah, you wey be woman, you go say make woman go cheat. Yes, and you wey be man, you dey encourage your man make e go cheat. If you get girlfriend, you no dey find one for your fellow friend. So no be encouragement you dey do. I no dey encourage anybody make e go cheat. I just dey tell you say if you find yourself in that kind of deadly situation, you come no know, or before you know, or after the thing, or before the thing, you go forgive the woman, you go still marry her, you still need her. Our sister, go and wear your koko shoe o. Bring out anything you are drinking, come and listen to this topic. I am not a teacher. I'm also listening just the way you are listening. Come o, come, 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 because this one, e go benefit all of us. I mean, I see you talk say, oh, ja, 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 ja. Our daddy. So if a woman cheats because of you, will you still forgive that woman? Number one question today be say, what really make you a man? Is it your cassava? Because it's only gender that can differentiate a man from a woman. Is it the gender that is making you to be a man, or there are more to it? Some people say men carry responsibility. Ah, gone are those days o. Because responsibility now, women even carry the larger part than men these days. Only out of 100, it's only 6 or 7% that you see that carries all the responsibilities. The remaining 90% is women that are carrying the responsibility o. Because children wey their papa dey abandon for women, children wey their papa no gree take care of, wey dem marry second wife, marry this one, na plenty pass o. Women wey men no dey take care of, na plenty pass. How many go fit use am knack chest say, na me dey take care of my house, my home, my children, everything? How many out of 100? E no reach 10. We no deceive ourselves. So now, but if man cheat, the woman comot, e go say, eh, the woman don ready to comot, e don see another person. But when man give another woman belle for outside, e cheat, e born for outside, do different thing, e never ready to comot o, e no hate him wife o. Ah, but I ask the question again, what really make you a man? Please tell me. Me, I want to know. What make you a man? Is it your gender that differentiates you from a man and a woman? Because I don't really know. Let me tell you something. It is the level of understanding that you have. You know say when some people go want do something, they no dey care about another. I don fit talk am for one of my videos. They no dey care about the next person. Before you react or say something or do something, when somebody do you something, first of all, think am to be yourself. Say, if na me do this person this thing, and this thing wey me wan do this person so, the person come do am to me, how will I feel? Oni Yahweh gbere, aya boyin enedo. How will I feel? No forget say, Father Christmas, wey no share gift, na masquerade o. Na costume na e wear. Father Christmas wey dress wey no share gift na masquerade and na costume na e wear. E no be Father Christmas. Uvejere we be neme ya kpere ko eri oya do be neme ya doma eri oya kpere ko. As word take pain person, na so e take dey take for your heart. When that word pain you, you see say all the time you dey remember am, you dey remember am. Enya, ena. So people go say, you so dey why you dey ah my sister. I dey feel dey talk like this because I dey chop turkey. Arie turkey agua. Aga turkey. Yari arie chicken bondo giro me. Chop chicken all my cheek go dey be. I just want to play a game, play prank on you guys. I'm sorry for deviating. So, what really make you a man is your level of understanding. Now, the way your brain go carry you, how to forgive another, how to be another's body, that make you man, not be your gender, not be your cassava, not be make you man. Not be make you. Imagine. Listen to the top to the story. This guy, they go school. When they friend this girl, two of them, they start to dey date when they dey small. This guy dey go school, no get anything, no dey fit. The girl don learn work, the girl go learn work, 'cause the girl no fit go school, the girl no get father. That one no even concern the topic. You get father, you no get father, you no concern. So the girl dey learn work. She don learn work finish. You know say money to even open store. Im mama na just petty trader, na only she her mother get. E don dey wait for this boy. Him with this boy don tell each other say they no go ever sleep with any other person. E don dey wait for this boy. Wait, wait, wait. The girl no get money to even open business. Different, different big men dey come. The girl fine. Different, different people dey come. He say no, he no like them. He no want them. So say one come even give him mama money. He say me mama no collect one. You know the girl don pass through many temptation. The boy don come out for school now. No job, nothing, nothing. They dey square one again. The boy come house one day, come tell am say, ah, he be get one work on one place, so but the person say me go bring 1 million. He no even get 20,000, no talk of 1 million. If he get 20,000, he for no go find work now. So he come dey describe the person, describe the person, describe the person. The girl come to say, ah, this person wey dey talk so, be like say na our village person. And be like say my mother know am. If I reach house, I will tell my mother, me I know whether na the same person wey you dey talk. The girl reach house now, the mother happen to know the person. Say, ah, na our village person, I know the person. Ah, mama, you go fit help me talk to her, see wetin my boyfriend talk o. Already the woman know the boy. He say, why not? Now the girl with the mama come ready o. They go the man place. Ah, see my people, see my people. They come for the same village. Don't be say they relate. Just village, village like that. So when the man tell say the girl fine now, he don enter here because they say na so they do am before. So the girl fine. He come tell the woman say, ah, they fit reach una. Now the girl come talk say, okay, make he just drop his number. Now the girl take drop his number. So okay, drop your number. I will call you so that I'll give you feedback. Make I talk to one or two person for office. He go try to help the guy, but he go give you feedback. Drop your number. You no go drop your number. The girl drop his number. So as the girl drop his number now, the man call the girl say, I come o. He wan see you. Ah, nobody don fit talk o. Say no, ah, you dey fear? I say no, no, no. Then the girl take go meet the man. The girl reach there. The man say, the work wey you reach your boyfriend hand. Ah, the girl dey jump, the girl dey happy. Say, it lies on your hand, just one condition. The girl say, ah, wetin happen? He say, you know say you fine. Me he just sleep with you for once, and everything wey you need go be on. And the girl say, God forbid. Ah, you na him father now. You be like him father. I say, but he no be your blood, na he no be your relation. Ah, the girl come cry. The girl beg the man. The man say, la la la. The girl comot. The girl stay, oh, nothing, nothing, nothing. The girl no even get. The boy no get. Yes, I know say wetin the girl do no good. No be say I dey support am. Now the girl now, he no tell the boy because you know say if he tell the boy, the boy no go gree. And the girl wan comot for the suffer. The girl don tey wey dey wait for the boy. Before the boy come go school finish, the girl no open work, nothing, nothing. And the job is very paying job. Paying job. This is a road construction company. Paying job. For where they for say make the boy bring 1 million, you know now. For person wan use 1 million secure job, you know wetin the person go dey get. So now the girl come go sleep with the man. The girl sleep with the man. Never go reach 3 days. Now they call the boy, make the boy come start work. The girl do his part. The man also do his part. The boy come dey work o. E come happen to be say his colleague wey dey work for girl for there as a lady. So what I come dey talk one day, they dey talk concerning the no something happen. They come dey talk concerning the work. Ah, this work stress o, this that that this man. See this person wey just come now, na say we collect this one. I say, no, no, I come say, ah, you no collect anything for your time. All thanks to your girlfriend and him mama. Now they beg. Now the other one come look am well well, say, your girlfriend and him mama. I say, your girlfriend and your mama. I say, the girl come laugh. You no collect money for your hand. He say, no, you no do anything. Say, no. Now I say, ah, my sister, you go, my brother, you go ask question well, eh? Because him wey dey here so, he make sure say sleep with him. Thank God say he never marry. He make sure say sleep with him before giving this job as a secretary wey dey here, wey dey control everything. So how come? So now the boy come reach house one day now. As the boy reach house now, he come dey tell am say, so that one come pass. So as that one pass now, then the man now, if I ye gwe ma ye gia ye fija, wetin person learn, no let am live. E character. I say character. Na wetin dey inside your body. E no dey let person use cloth cover. You see person wey dey married. This one, I don come jam married woman. This one wey me dey talk to, the boy never put money for him head. They only don talk say they wan marry each other. He only don do introduction say they go come put money. So this one, na dey husband house. He say he must sleep with the woman. He force the woman. So be like say the woman na something don dey happen. Another one go call your husband. Now they come meet this man for work. Now this boy come say as the man good to him, make him be go meet the man, make him see console am, maybe get anything wey go fit take help am, maybe money or anything. Make him still go because the man was very nice to him. He no know say na him girlfriend na do the whole thing o. He think say na only beg wey dem go beg. So as he reach there na he come dey say, ah, oga, epa, why you do this kind thing? And na the man come say, ah, I dey very, very sorry. He swear, na only once he sleep with your girlfriend o. He no sleep with am two times. Na only once he sleep with am, he no know wetin happen. The boy was very shocked. My girlfriend, he say yes. My girlfriend, he say yes. Hey. Then the girl come dey shout say, so you don even still sleep with my girlfriend? I say, ah, no be that one make you come. Hey, now the man say, hey, he don throw away. No be that one make him come o. He be come say make him come console you for wetin happen. No be say as they just pursue you for work, make everybody just abandon you, make him just leave you like that because you no do that kind thing to him. He no even know say na him be the mumu wey dey inside. The way the guy reach house, the girlfriend say, wetin concern? Now the girl come dey beg am say, abeg, all this while he dey try to tell you, you say you no forgive him for house wey he don suffer put. If you no come forgive him, come comot, no be he come work for another person to come chop. He gbogbo ne, erebe do ya amoko. He come say, yet you no fit do that kind thing. The boy come say, why you not tell? I say, if he tell you, know say you no go gree. Abeg. Now the betterment of us. See house wey they give us now. See car. See where you dey now. No be where you dey before. Now he do the sacrifice. He no complain for the sacrifice wey he do. Yes, he know say na the wrong thing. But he has no choice. There's nothing she can do. Now you dey enjoy, me dey enjoy. Everything come with price. Some people own fit come with money. Some people own fit come with hard labor. Some people own fit come with sleeping. Some people own fit come with anything. So no judge anybody for this life. Na be wetin I dey try to bring out. The man say if up join ground, thank God say never put money for the girl head. So if to say he marry you for house, and so you go do one and this like that. Now the girl say, thank God say you never marry him. Next thing make him consider to do the thing. Him forgive him. He know say he wrong you. But at least we dey okay today. Na him own sacrifice, no be your own. Na him sacrifice the thing wey make us dey okay today. Even if say, yes, most of una wey dey watch me say, ah, na Gbekus he wanted to sacrifice, na this he wanted to sacrifice, woman wey don start am, na so e go complete am. E no dey always be like that. There's always a mistake and there's always a first time. Nobody wey never made mistake for this life. So the man say if up join ground, he no go come. Wetin really make me come out for this topic now? Na here the thing wan for start now. Okay, now you say you no go forgive the girl, you no go marry the girl. You wan go marry another person. Come for the sweat wey the girl sweat. Ah, brother, they go do you. As you no wan marry the girl so, na two option. I no know that most of una don look this film. No be women, yes, women. The boy sleep with the boss. He and the girlfriend na go there go find work. Na the girlfriend carry am go there. He come take the boy because the boy dey handsome. He no come take the girl. So he come tell the boy now say, if you sleep with me, come and see me. If you sleep with me, I'll give your girlfriend job. The boy come sleep with the oga just to give the girlfriend job. Make the two of them for the work. The oga no come rest for there. The oga come continue. He go tell your girlfriend, if you no do this, the boy come dey hide the door until the day wey the girl come catch him. As the girl come catch him, explain to the girl say, see, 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 na because of you na do this. Na the girl say, you do am because of me that once, but you continue. Now the girl say, no problem. He no wan drag. Since you don continue, he resign from that work. Since na your sacrifice you take do am, he resign, leave you and the girl because he no fit follow you drag. He no wan die. The girl resign and leave the boy. So you as a man, when woman sacrifice the kpekus take put you for work, you come know say na the woman sleep with boss to take put you for that work. You know say you no want the woman. Bros, resign. Because na blood money. When they give you blood money, they'll tell you say, if you know say you no wan do again, everything wey they give you, go do wetin? Return am. No be make you still dey the job. They call the woman prostitute. They call the woman names. Then you go carry another person. Na the same prostitute name, the same prostitute money, na the same blood money you dey use because somebody sacrifice him own body put. Sacrifice na sacrifice. Whether the person die or alive. Because that girl can never forget that trauma. No be the person wey she wish to sleep with. If she wish to sleep with sugar daddy, say she wan sleep with somebody, give him money, he go know say he do am for pleasure and wetin she want. But for her to sacrifice her own body for you to be lifted, it's a sacrifice. It's a deadly sacrifice. So if you as a man know say you no fit forgive that same woman, you no want her back, the best thing you are supposed to do is to resign from the work, leave the woman, and leave the job. No be make you continue with the job, take go marry another person. Bros, e no happen. Dem no go do you, so no do person. Most of una say I dey provoke, I dey provoke. Imagine, person sacrifice the body to lift you put for where you dey today. No be make you tell am say, ah, my dear, I know say you want us to better, but not at this extent. E don happen. Even after the thing, you still dey sleep with your girlfriend. Sorry, excuse me. You still dey sleep with am. So why now when you come know the thing come, no be when you no know since then, after the man don go come, you still dey enter. You dey enter in London, dey come out. So when you don come know now, why e be say man go get two wife? You go sleep with that one today, tomorrow you wan come sleep with the other woman. The woman go still gree because of the motherly heart wey we get. Na my own, na my own. Wetin I go do now? That woman take dey dey husband house, dem marry join her first wife, second wife, third wife. Na my husband, wetin I go do now? Arene, amarene. But una wey be men, you see the man, the woman chook leg for outside. Bush dey una outside. Of your where you are. Dem dey see bush for una road. The level of forgiveness wey you get for person, na mean the level of intelligence wey you get. Na dem take dey know say you get high IQ. No be the decision wey you take. You wan take decision now say you no want the woman again. But you no fit take decision make you quit the job wey make you become oga. The job wey make you dey raise shoulder. Now listen now. The boy pursue the girl. The girl beg, the mama come say, "Hey, all of una na prostitute." The boy do all nonsense. Forgetting say most of una dey do this thing o. Forgetting say that road wey you pass as you dey go, you fit still pass am come back again. And you shit put for ground. If you dey go, you shit. When you come dey come back, who go match the shit? As the girl come see say e don dey follow another girl na, him with the girl dey enjoy for him own sweat. Na the girl say, ah, he no go fit dey make another woman dey reap where him sow. Na the girl come go say, ah, see o, the person wey him sleep with stay help. The oga na God come do am, they come revive the oga back for work. Na he go meet the man say, ah, na because of my boyfriend now I come sleep with you. Now, he don leave me say because he know say I sleep with you. Abeg, na you first still do am. I still want make you do am. They come remove the boy for work. They come stop the boy for work. The boy beg, beg, beg. They say no. The boy na when suffer. You know when person get money, you dey poor, you come rich. No be even average o. You come rich. When they say rich, and you find yourself back. You know say nobody ever wish for you to even go back to that poverty. So many people, they prefer to die. Na make you see say many, many of our people dey die for inside that blood money. They prefer to die inside that money than to go back to poverty. So use their papa, use their mama, use their children, use their wife, use their cassava, use everything wey they get, provided make they no lost that money. They wan become famous. And the girl come tell them say, ah, see o, you no go fit leave me go dey carry another woman now because na you see e sweat, na e blood still dey work for there. When the boy don see say nothing, nothing, he don go back to even more than where he dey come from. He come start to dey beg the girl say, hey, make the girl come house. You wey say they no dey, I egbe. Dem no dey do sacrifice for any woman wey flirt. Now you want the woman back. I no know why e so dey difficult for una. I know say many of una go come for me for this video. You say woman cheat, and e dey difficult for you to forgive the woman. But when you cheat, you want make dem forgive you. You never think am, una wey be men, una no dey think this thing say every day we wey be women, we dey fight ourselves, spirit and body, to take make sure say we no flirt. How? Ask me that question, I go tell you again. You think say na alone una sabi see girl wey get big nyash, package breast, e get shape, e come fine, you get sense, you get nyash, you get breast, you get sense, you come sabi cook. Normally you be, you think say women, na alone una wey be men dey see all those one wey get nyash, get breast, get sense, get everything. You know say we women, we dey see guys wey get six pack. If you see some guys BS, hey, if you see handsome, when you go see six pack for belle, when you look like this, to even remove your eye na problem. Then when you look, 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 you go come remember say, ah, go swallow spit, you go waka pass. No be talk of you come see rich guy wey use left hand like this, hold steering, come park, say, "Excuse me, baby," or "Hello." Una no know say we wey be women, we dey pass through temptation every day. We dey fight temptation every day just to make sure say we no cheat. Let me tell you, fidelity, say you dey faithful to your partner, no be hereditary o, no be follow come, na self-discipline wey you give yourself. E self, no be hereditary or follow come. You discipline yourself. E be like when you dey do fasting now. Food full everywhere. They carry you go restaurant and you dey do fasting. Now they will tell you whether you be true Christian. You go discipline yourself not to eat because why? You dey fasting. You wan hold on to that time. Na so e still be for we wey be women. But una wey be men go say, "Ah, if I beg my wife, you go forgive me now. If I beg my girlfriend, you go forgive me. After all, if you no forgive me sef, I no even need am again. I'll carry this next one." Some of una purposely cheat to pursue una wife or una girlfriend. Then una come see where na, it was a mistake. Men own, it is always a mistake, but women own are always deliberate. Why? Let me ask una just now, say, wetin make una be man? Is it the gender? Why women own is always deliberate and men own is always by mistake? The woman just seduce me and you fall. And you no believe say one man go fit seduce me tomorrow, make me sef fall. Because una your feel say na only una get urge. Na only una na blood dey work for their vein. And one una water dey flow through am. I dey talk am. If there should be any person to cheat, una, na nyash una dey see. Na the nyash you wan sleep with? No. Na breast you dey see, na beauty. Na the beauty you wan sleep with? No. Na body. Women are supposed to dey even dey cheat, not be men. Because different men with different size. All the size, na one way God take create am. Na when you carry bigger one, if you enter now your own no size, and say, "Do you go wrong?" So people wey supposed to dey cheat, they feel they keep their self. You know say I talk about my last video, say women, they can do multiple things at the same time. You go love your husband, love your children, love your family, love your workers, love everybody around them. But if man love, if you love, they divert from this one to this one, and once you go know, e no fit. Because they be visible being. Women are emotionally being. Woman fit dey cheat on you. I dey always dey talk this word on all my video. Una go dey think say maybe I dey joke. You be man wey you marry, you dey successful. No be where you dey, you still dey. You supposed to dey thank your wife if day break. Why the English people say behind every successful man there is a woman? You don't ever hear say they say behind every successful woman there is a man. Before they pray to prayer for man, they'll say, "Ah, your wife, if not be this your wife, if not be this your wife, your wife is this." When they use am take talk say, "Ohuowa," wetin you think say they use am take mean? Ohuowa no mean say that na woman be house. No mean say na woman get the house. Na man get house. Why they say na woman be house? Na woman go clean, na go wash, na go cook, na go arrange. You go bring money come, na go use am take change to food, na go dress the children for school, na go do everything. You can say, "No be me dey pay." Brother, I don first dey tell una. All these things na just simple logic. When person talk to you, you no understand, go check am. Put your money for inside pot. Make we see whether that money wey you go work come, e go cook, e go change to food for you. If person no go market, buy the necessary things, come join am together, prepare something for you, make you eat, make you dey nourished. Put that money for inside pot. If you no get money, you no fit still cook. Yes. That is why we are a team worker. As you dey important, na so me dey important. As you dey bring money, me dey do all the rest things to make sure say everything dey okay. So no look say you dey go work. As you dey work, na so me sef dey work. In different ways. See, most of una, una go come outside, dey shout una wife, "Why this place dirty? Why this one do this? Why?" No, everyone say, "Honey, how was your day today? I hope you were not stressful. I hope they didn't give you headache. I hope this." No, you no even want help. You no even want do anything because na only you want dey go work. So my people, I want make una chook mouth put. Before we go, make una no forget to read our Bible verse. Make I first read the First Timothy 2 from verse, make we start from verse 1. I will dey jump the verses, eh? I will dey jump. I say that in Christ Jesus. You wherefore, my son, be strong in grace that is in Christ Jesus, and the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. You wherefore must endure hardship as a good soldier to Christ. No one engaged in warfare entangle himself with the affairs of this life, that he may please him who enlists him as a soldier. Listen, I say, the hard-working farmer, the hard-working farmer must be first to partake of the crops. The hard-working farmer must be the first to partake from the crops. No be me talk am, e dey inside Bible, First Timothy 2 verse 6 na I dey read now. Then 7 say, e say, "Consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things." Consider what I say. Then listen to verse 8. E say, "Remember that Jesus Christ of his seed of David," Jesus Christ was the seed of David, "was raised from the dead according to my gospel." You understand? You understand? Make we read Romans 15. Make we enter the book of Romans. Romans 15. Romans 15. Let's start from verse 1. E say, "We then who are strong." You hear me well? "We then who are strong ought to bear with the scripture of the weak." We have to bear with the body of the weak. Listen o. "We then who are strong have to bear with the simple of the weak, and not to pleasure without service. Not please without service. Let each of us please his neighbor for his good, leading to affliction." Let each and every one of us please his neighbor. No be yourself o. Your neighbor, the next person. Who is your neighbor? The next person. 3 say, "For even Christ did not please himself, but as it is written, the reproach of those who reproach you fall on me." I purposely read this verse o. E say, "The reproach of those who reproach you." Some of una men go say, "Dem dey laugh me say my wife cheat o. Dem dey laugh me say my wife no fine. Dem dey laugh me say my wife no sabi dress. Dem dey laugh me say my wife no good." E say, "The reproach of them who reproach you, it will fall on me." Your wife wey go cheat. Your wife, I've seen somebody wey don, because of that thing, e pack comot for the country wey e dey. E go another country. So wetin person never see for life before, you will not be the first. You will not still be the end. I no dey encourage anybody make go cheat or make no do. Here wa abo ma dey noro eko ya we me. I no dey encourage anybody make go do this thing or make e no go do am. When you find yourself, the most important thing is that God forgive you. Make we continue. Verse 4, e say, "For whatever thing were written before were written for our learning, that we might through the patience and comfort of the scripture might have hope." Hey, whatever is written now was written before. Listen o. E say, "For whatever thing were written before were written for our learning, that we may through the patience and comfort of the scripture might have hope." Verse 5, e say, "Now, May the God of patience and comfort grant you to be like-minded towards one another according to Christ Jesus, that you may with one mind and one mouth glorify the God and Father of our Lord Jesus Christ. One mind, one heart, one mind. So, let's take one more verse. Let's start with Hosea 1, where God told Hosea, prophet Hosea, a whole prophet of God, God himself advised him to marry a prostitute. Not to talk of you wey nobody even know, wey dem never even call. You dey preach Bible. Na so this, na so. Why you no enter inside the Bible wey you dey preach? Most of una wey be Christian, most of una wey still be traditional man. Dem no tell you say na Idian Iyesige na fight war wey men no fit fight. No be woman. My brother, listen. He say, the word of the Lord, the Lord that came to Hosea, the son of, mo start on verse 2. When the Lord began to speak by Hosea, the Lord said to Hosea, go, take yourself a wife of harlot and children of harlot, for the land has committed great harlotry by departing from the Lord. 3. So he went and took Gomer, the daughter of Diblaim, and she conceived and bore him a son. Then the Lord said to him, call his name Jezreel. Mo jump from there now. Mo enter verse 3, where e for marry prostitute wey God say make e forgive am. Verse 3, Hosea 3, say, then the Lord said to me, go again, love a woman who is loved by a lover and is committing adultery, just like the love of the Lord for the children of Israel, who look to other gods and love and raise cake of the pagans. So I brought her for myself for 15 shekel of silver and one and one half homers of barley. 3. He said, and I said to her, you shall stay with me many days, and you shall not pay the harlot, or shall you have a man. So too will I be towards you. For the children of Israel shall abide many days without kings or prince, without sacrifice or scale pillars, without ephod or teraphim. You see, God fit tell man like you, God himself, make you go marry, make you go marry prostitute. Don't talk of your own wey cheat. No be even prostitute wey dey stand for road o. Na somebody sleep with am like you. No be God himself send angel go meet Joseph. When Joseph see say him wife wey say na virgin carry belle come, and the same God still do am say, no worry, you go marry woman wey don first born, wey dem no know who give am belle, you go marry. You go marry. God no tell me.